Ra laatib'el, ink'a' sa wankat, junes ch'a'ajkilal sa' laajunkab'al, maak'a' laasuerte. B'oqon chi junpaat sa' li 3360 8296, 3360 8296. Aran tz'aqal tate'xk'ul ut jo'kan ajwi' tate'raatina eb' li neke'xnaw chirix li kawilal, li Grupo Espiritual Ángel de la Luz. Neke'k'irtesin, neke'risi laayejel, neke'xnaw chirix chixjunil li k'a'aq re ru li nach'ich'ink aawe. A'aneb' aj b'anonel chalen naq xe'yo'la. Misach sa' leech'ool, neke'k'anjelak chiru li kutan sábado, Santa María Nebaj, chalen sa' 8 hoonal toj sa' 5 hoonal re li ewu. Aran ajwi' naru neke'xq'axtesi aawe limpias, amuletos, tate'xb'an ut te'risi laayejel. Jultiko'q aawe b'oqok sa' 3360 8296, 3360 8296, sábado, domingo, Santa María Nebaj Quiché. Jultiko'q aawe xsik'b'aleb' Santa María Nebaj Quiché, nach' tz'aqal chi xk'atq li puente Xolanay. Yookat xkuyb'al naab'al li ch'a'ajkilal, naab'al li rahilal, ra laajunxaqalil, maak'a' laak'anjel, maak'a' laakawilal, ink'a' nakataw tz'aqal xsum laawaam. Toj Samayac xchal chaq li maestro chamam Juan, li taxb'an chi us ut chi chaab'il, li naroksi tz'aqal eb' li chaab'il pim, plantas medicinales naqaye re, ula'ani tz'aqal laj chaab'il b'anonel Juan, Santa María Nebaj Quiché, ut malaj sik' aran Cantón Xolanay. Jultiko'q aawe b'oqok sa' lix teléfono 4567 2525. Laakawilal, laatumin, laak'anjel, wank tz'aqal rik'in. Jultiko'q aawe nak'anjelak chi us ut chi chaab'il. Maakanab' aawib' chi b'alaq'iik. B'oqon sa' lix teléfono 4567 2525. Aran taataw laab'anb'al. Laj chaab'il b'anonel Juan Maya, a'an tz'aqal laj curandero li naqaye re, lix número re lix WhatsApp, a' li 4567 2525. Nak'anjelak chiru li kutan sábado ut domingo, Santa María Nebaj Quiché, chalen sa' 8 hoonal toj sa' 5 hoonal re li ewu. Nakawaj xpatz'b'al laasuerte, nakawaj tz'aqal xsik'b'al junaq li b'an re tatxb'an chi junajwa, taarisi li yajel wank chawix. Laa'at jun li poyanam li nakawaj wank tz'aqal sa' sahilal, mare sa' li k'aleb'aal ut mare sa' li tenamit, nakawaj jun tz'aqal laasumaatin li tatxra ut tatril naq wankat sa' li rahilal ut malaj wank tz'aqal xsahil aach'ool, misach sa' laach'ool, kim chi tiik rik'in. Jultiko'q aawe, il chi us, naab'aleb' li poyanam neke'xk'e tz'aqal li yib'ru aj yejel, li brujerías, malaj envidias naqaye re, ut wank chik xkomon, ula'ani chi junpaat, Centro Espiritual de Don Juan Maya naqaye re, aran tz'aqal taataw chixjunil li xb'anol laach'a'ajkilal, mare junes kalaak nakab'aanu, chixjunil laach'a'ajkilal, wank tz'aqal li yib' aj na'leb' sa' laayu'am, ut malaj nakak'oxla xb'aanunkil li yib'ru, ut malaj wankat ajwi' sa' li neb'a'il, ula'ani chi junpaat laj chaab'il b'anonel a'in, chamam Juan Maya, aran Nebaj Quiché, Cantón Xolanay. Naxb'an jalan jalanq chi yajel, ut jo'kan ajwi' narisi tz'aqal li tuul rik'in li chaab'il amuletos. Ula'ani chi junpaat, jultiko'q aawe, aran tz'aqal sa' li na'ajej Nebaj Quiché. B'oqon sa' li 4567 2525. Juan Maya, a'an laj chaab'il b'anonel, chaljenaq chaq aran Samayac.